Хӏреспублика аспорт бзибагӏвчва, йалкӏгӏата афутбол заргвану дзачӏвызлакӏгьи, асквш 80-ква рагӏан хӏшӏыпӏа футбол йасуаз агвыпква рпны рахӏа йщалазта, хъвмарща бзидздза гӏазырбауата йаъаздыруа заджвыта дгӏалыркӏгӏитӏ Табыш Юнус Умар йпа. Табыш Юнус ауат асквшква рагӏан СССР ачемпионат йгӏвбахауа лига йгӏахъвмаруаз «Нарт» гвып йагъьу афутболасыгӏвчва дрыуа заджвын, дкапитанын. Щардагӏвы астадион йцун бзи йырбауа ргвып, йалкӏгӏатагьи акапитан ргӏахъвмарща пшдза йапшырныс. Юнус Черкесск «Нарт» дрылата матч 207 дгӏахъвмартӏ, йазъазара гӏайырбатӏ. Юнус, йызфутболхайа убзазара апны? Ай, техникум абакӏара сцун, бзи збун сабакӏуан ауаъа. Ауаъа разминка гӏахӏитын атренер Юрий Меликеров ажвдануа. Абаскетбольный щитква аныла йгылу рылагу воротка хвыцква йтуцара атахъыпӏ футбол. На следующий день ауаъа йкӏасрышвын астадион сцатӏ гъныта. Ауаъа дгӏасцотӏ ауаъа Георгий Алексеевич Ламшуков хӏва дануа. Сара йыздауата. Ауи йпны салаган ацӏыхъван Дудкин йпны передавать хӏырчпатӏ. Вот ауаса йалагатӏ. Меликеров хын мотоцикл днеуан, ари швпадабу хӏва дыцтӏ. Ауаса станагатӏ ауаъа астадион. Аба йшвапха пшдза йхънамкъьалуата йгьгӏанымхатӏ йгьи ртшхъвара щарда гӏарквнадыргауата йыщтала йымгӏвайстӏ апачваквагьи. Юнус йпахӏба Руслан йаба дйыцта гвыпкӏ апны йацгӏахъвмаруан. Айцӏба Артур ужвы йъагӏадзазгьи Черкесск «Нарт» рпны дгӏахъвмаритӏ. Йпхӏа лпа Эмиль ари аспорт квпшыра апны адахӏвраква шырщарду йаквшахӏатпӏ амедалькви арчвхъвагакви. Йара йухӏвитӏ, упачваквагьи ауи бзи рбатӏ, ауи датшата йгьымцушзарыз йаухӏварыквын, аба ауаса футбол бзи йбата ауи йалата йгӏадзынгылыз, упачваквагьи уыщтала йцатӏ, ауи гьауымма? Ауи акӏвпӏ щта йсыцын ауат. Ари Русик Гери, ари Руслан Тирич Тлисов йаба йакӏвпӏ ари, ауи тренерта дрыман. Америка йахъагьи даъан ари хвыц. Соломоненко ауи ауат йгатӏ, ауи дынагьи дрыцта Месходжа ауат Америка йаъан. Ауат ахвыцгьи ацӏыхъван далагатӏ. Ацӏыхъван йари сари командакӏ хӏацастӏ. Отец и сын в одной команде. Внукгьи дабан даситӏ уже, Эмиль. Щарда Москва, Махачкъала даъан, Хабез команда дрыцта дгӏайхтӏ, второе место гӏаргитӏ. Гӏвакӏ дшыуа Табышргӏа футбол бзи рбитӏ. Щта, ауыгьи цӏабыргыпӏ. Табышргӏа ахӏбачвагьи топ акӏвызцашауагьи, футбол апшра бзи йызбауагьи рыман. Тапанта сауапӏ. Ауаъа футбол хӏасун. Грушка хутор. Краснодарский край, хӏари хӏхъвмаруан. А так что профессиональным футболистом. Дахӏвтӏуша, Чапай Шабан, Ионов, Тау Хима, Мыта Биджев. Грушка ауи Краснодарский край уаъа гьхъарам. Километракӏ бжьапӏ, уаъа хӏцун, дари хӏари хӏацасуан, дара гӏайуанди хӏрыцасуанди хӏа хӏцунта. Айхӏара швгӏаларыжьуазма шва йгӏайуазма? Швгӏалахузма? Швгӏалахузма? Хӏгӏалахузгьи гьаъам, хӏангӏайгӏауазгьи гьаъам. Футбол ауи. Тшакыт да, йгӏатыцӏуанта йгӏайуан йпшырныс, дада рыцхӏагьи дгӏайуанта дхӏрыцун. Тӏакӏв дынауа динтерескван дада. Ай, ари воротник дгьауам, йхӏвагвыщунта. Вратарьгьи йзымхӏвуз, воротник дгьауам, а воротник дшпсах, йхӏвунта. Табыш Юнус йсабихъа сквшква рагӏан айрышра йылата тшгӏайырбун. Бзидздза йбаз афутбол тшазаргваничӏвун. Бзита дасадырхьыз рхӏвун, йхӏваз йчпушын, ауи акӏвын дшаъаз. Футбол ауи ауаса йхӏватӏ хӏва гьимирам асра, баргвы швабыжта. Бзи йбитӏ ужвыгьи дасйа. Хвыцта абар араъа дворкӏ хӏацырагӏадзатӏ. Йшпасхӏвара, хӏацгӏадзынгылтӏ, тгӏачвакӏта хӏбзазун. Дхвыцуа алагата усахӏбапӏ, атоп гьауимщтуаз совсем. Уахъы тшны гьаъам, днычвуазгьи, по-моему, йыъуата дычвуан атоп. Ари ауарамгьи топ хӏасуан, дхвыцта даъанта, ну, тӏакӏв дкӏахӏрыуан, дчӏвуркӏагвыщан. Ну, дгӏагылуанта, йхӏаль дынан, йшпасхӏвара, мчын. Абауаса ауаса джвыквнаган вес хӏацкӏьыс рахӏа бзи дасуа далагатӏ атоп. Абара хӏхвыцта тшадгӏагалуанта, ари айха мгӏва апны хӏцунта, йхӏфушгьи закӏ нахӏахванта, йхъвландзыкӏьа або апны атоп акӏвхӏцашун. Хӏанчва рыцхӏаква анайта хӏгӏарцхынцӏгьи абауаъа хӏаъан. Абауаса хӏацгӏадзынгылтӏ. Тӏакӏв дандухащта уже это спортивная школа днарахвтӏ, талантливый мальчик рхӏван. Абауаса дджвыквлын йгькӏаймыршвызтӏ атоп дацрахӏвапӏ, футбол бзи йбитӏ. Асквш 80-ква рагӏан Черкесск къала Нарт стадион уагӏала йырчвызлун. Афутбол бзибагӏвчва хъвмарща пшдза йапшырныс акӏвымкӏвагьи згвшӏыгъьра тызщтуа щардагӏвгьи гӏазнаддун ауи. Табыш ануыс Умар йпа схвыцищтара дыздырхитӏ. Ауи дшыздырхуа схвыцта топ асра анакӏвызлакӏгьи бзи йызбун, йгьи сасныс, йгьи сапшнырныс. Ауи хӏабапшуаз апхъа Нарт хӏва стадион йаъан. Ауаъа ахӏбачваква срыцта сцалунта сапшуан топ асра шхъвмаруа. Ауи акоманда апны зымгӏва йалкӏгӏата йрылаз Табыш Юныс йакӏвын. Йбжьбахауа аномер йанакӏвызлакӏгьи йыман акоманда апны. Ауи щта хӏа дхӏчӏвыуа, дшхӏыбызшву ахӏбачваква йгӏасархӏвынта, йалкӏгӏата щта ауи сипшуанта дыздыруан. Хӏцун тшадгӏагалуанта, анбжьагӏвчвагьи дынагьи ахӏыгьчвагьи зымгӏва хӏцунта хӏапшуан футбол. Бзи гӏабун. К сожалению, ужвы йгьаъахым футболгьи дынагьи ауи апш узпшуаш. Йгӏахъыртӏыхзарквын йауашын, ужвыгьи хӏцушын, с удовольствием хӏапшуашын. Хӏанчӏвайыз абраъа хӏгӏайуан астадион. Са сайхъарамкӏва абраъа стапӏ. Стан абри Дачная улица апны. Бзидздза йгӏбун футбол. Ну, дшгӏадырхуаз бзита дтехничный. Техничный зызрыхӏвауа атоп бзидздзата йзыкӏуан, укращать йзычпун амяч, амяч йщапӏы йадхӏвалан. Йгьи аместо дхьасуаз акоманда ампула хӏвата йаъапӏ ажва. Йхӏахьадзан ауи место. Центральный полузащитникта даъан. Ауи зырхӏвауа мозговой центр команды. Зымгӏва хӏахь ауыс акоманда ауи йыхъвда йхъысуан. Ауаса даъан, ауаса дыздырхитӏ. Табыш Юныс Къарча-Черкесла рахӏа йбергьльу афутболасыгӏвчва дрыуазаджвыпӏ. Ауи футбол асра РСФСР чкӏвынргӏа рсборна дыдрайгвун. Щта, гӏвангьи саъан араъа Сейран Осип хӏва чкӏвынкӏ даъан, Пятигорск дауат, ари сари хӏаныргатӏ ауаъа. Грузинская ССР, там Армянская ССР, апхъа йбдырхума йшаъакваз, ауат Закарпатье город Мукачево хъарапӏ, это Украина. Самолетла хӏпсгӏатӏ, асхъан поездла хӏцатӏ. Йджьахӏщун ауи первый раз хӏаргатӏ щта. Ацӏыхъван араъа ачемпионат, адына, чемпионат Юга России за сборную Ставропольского края сара, Вова Лагерев, Мурат Хавцев, ара чкӏвынчваква йакӏву. Ауахь Нальчик йхӏаъан ауаъа. Ну, щардагӏв джьара йхӏаъан. Афутбол йгӏабаз гьгӏамбатӏ, ари Нарт аным гьаъамызтӏ, там всю Европу почти объездил, Чехословакия, Югославия, Турция, Болгария, Германия. Ну, пишу адуней твердый. Юныс йазъазара, йхъвмарща пшдза йхънакъьалаз хӏреспублика апшыгӏвчва йгьырхъазым. Цӏаста йалыз айщчвари ащтаныкъвара пшдзи зызбжьу аболгар къала Пештери Черкесски рфутболасыгӏвчва ранйараква рыуа закӏ амщтахь «Свобода» болгар футбол гвып рунашвачпагӏвчва «Нарт» гвып рбжьагӏвчва йгӏарыхӏватӏ аполузащитник Табыш Юныс дырыртырныс. Ауи апш гӏаздахӏвуаз йхӏаракӏу лига йауу совет футболистчва мачӏгӏвын. Юнысгьи дадгылтӏ. Ауи апшта гӏвысквша руацӏа Черкесск йауу афутболасыгӏв Табыш Юныс аболгар клуб «Свобода» абаракъква йхчун. Ауи йфутболасыгӏвчва ркоманда шӏыц ахъаз афутбол бзибагӏвчва йгӏарылиган йгӏвбахауа лига йалалырныс рылйыршатӏ. Ауи ахъазла Пештера абзазагӏвчва швабыж бзи дырбатӏ. Афутбол анйараква рагӏангьи Юныс йгвып шырбауа «Браво, Русика!» – хӏва атрибунаквала йгӏацӏыруан. Са 90-е годы там ауагӏагьи перестройка была. Амгӏва йыквчӏвавда, ну, 2 года саъан, йсхӏвуш, уагӏа бзипӏ. Даргьи гӏайуан, саргьи сгвынарта хӏасангӏайх, акомандалагьи хӏатацах, встречать хӏырчпатӏ, гӏвычӏвгӏвыс бзипӏ ауатгьи болгарква. Ауи Болгария Гико данцара анатахъхаз ба шваныпшва баб дыбзаущтма? Даухӏщттӏ, щта, даухӏщттӏ, дзаухӏмыщтыш. Это такое в жизни раз бывает рхӏва, урышвква йырхӏвата дна. Даъан ауаъагьи гӏвысквша. Йыхьыз рхӏвутӏ, дгӏайхтӏ ауаъагьи. Болгария сгӏанхахитӏ, хӏанхӏаба йхӏвазарквын? Закӏы шсымхӏварыз, дгӏанхарын, дгӏанхазари. Дгӏанрыжьашын дгӏанхазари, йара йума, йгьиуашым. Болгария щта дынцушыз тӏакӏв хӏпны азаман шпаъаз ауи асхъан, гымхадзан, уабацуш, дынуш хӏвазымца. Ну, дхӏчвцатӏ. Йтгӏачвагьи йгахтӏ уадыргӏвана, дырцхърагӏатӏ бзита. До сих пор телефон йызгӏаситӏ, днитӏ. Уже 30-летие футбольной командагьи аъан. Дцушын, ари апандемия ахъазла вызов гьырзымчпатӏ, дгьзымцатӏ, дызшӏыртуан. Угвы йгьамсума ауи Болгария дцахтӏ хӏва йанугӏагӏан? Йастӏ, араъа дыгӏбаныс хӏтахъын, хӏара дхӏчӏвын акоманда йалакваз абазаква ауаса йгьщардамызтӏ, ну, поэтому, конечно, йасхӏвацама. Болгариягьи зуыс хвамата йзырхъйата йгӏахъынхӏвыхыз Юнус йцри Черкесск Нарт стадион апны йынхара джвыквицӏахтӏ. Ари стадион уанталра угвы зджьакӏвата кшитӏ адынаква рапш. Весь ара юностьгьи, смолодостьгьи цатӏ щта. Уажв шӏыц йдыргылтӏ, ауи ажвнаъаз ара мшӏыта йчпан весь асиденьеквагьи адынаквагьи. Освещениегьи слабан, уже йарчпакваз уымаз бзи. Уже команда атахъыпӏ, дальше сыздырам. Ауи агӏан астадион ажвызтынгьи ауагӏа рыцӏа йщардан. 2012, 10 йазныти аъан хӏачӏвушызгьи, йгӏачӏвушыз ауагӏа гьаъамызтӏ. Ара машинагьи лотереягьи весь разыгрывать рчпун. Ну, бзи рбун, ауагӏа рыцӏа йгӏайуан. Щардата ацӏыхъван угьаубырмщтуазтӏ, афутбол налгара ара гӏашӏадрыситӏ. Автограф хӏва швцӏыхъва йтагылан. Щта, вот ужас. Аугвалашварква пшдзарата йауа щта футбол. Пять мастеров спорта сыцастӏ там. Саша Распутин, там, Рома Сидоров, Миша Кошкин, Миша Павлов. Там этот капитан с Анжи, там Хабиб Курбанов, там тут Замир Межаев, там Вова Лагерев. Аджв там Дзержинск дауапӏ, аджв Пятигорск дауапӏ, аджв там, ну, а город весь, город, страна весь, дукв весь, араъа йаъан весь. Саша Распутин Иркутск дауапӏ, Зенит Ленинград дастӏ, Рома Сидоров Крылья Советов Куйбышев дастӏ, там Саша Галеев Спартак Москва. Урцасныс ауат бзийын ачкӏвынчваква. Уырпшуан йшасуа, уаргьи бмастерство ащтӏыхра атахъын. Акоманда апны йанакӏвызлакӏгьи аквта апны топ йанайыртуаз чвгьата швабыжта технично, урышвла схӏвапӏта, топ апны бзита тӏатӏата йгьи пшдзата дхъвмаруан. Йанауищтуазгьи ауи йахьгӏауищтуа, йахьгӏатахъыз апны йнадзун атоп. Йгьи йшитахъыз йшхъвыцуаз, йхъа апны йштайкӏваз апны йзычпун. Ауи зымгӏва йгьырзычпум ауаса. Йгьи гол йантайрышвуазгьи бзита дташвун. Сгвы дгӏатахатӏ схвыцищтара. Сандухазгьи хӏабадырын. Абар ацӏыхъван абаза хъвмарраква йанаъаз, йанакӏвызлакӏ дызшӏыстуанта, Черкесск акоманда йанхӏыршамщта, ауаса Гвымлокт апны хӏацыта, йаргьи сйыцта, абаза хъвмарраква апны йапхъахауа атгара гӏатгӏагатӏ топасрала, мини-футболла. Сан хӏанхъалуаз, ахьапщ медальква ангӏахӏыртуаз, сгвы арса, йшпасхӏвара, схъа духауата йспхьадзун ауи апш абазаква рпны топасагӏв чвгьакӏ сйыцта, зымгӏва дырдыруата, сйыдзхъалитӏта. Ну, абаза хъвмарра гьдуум, ауаса абаза хъвмарра гьдуумта, ауаса ауигьи йхъвыцызтынгьи атурнир ухъа йаладухитӏта, швабыжта йсгвапата ауаса сйыцта, медальквагьи гӏахӏыртатӏ. Уахьчӏвала асквпшыра алапш пшдзата йгӏащтӏнахуа Нарт стадион уыжвгӏанчӏви стандартква йрыквыргӏапсу стадионта йцара апхъала зквчӏвартаквагьи мшӏыла йчпаз, йажвыз, ауаса уагӏа згымхуз стадионын. Зкьпхьадзарала ауагӏа бзи йырбауа рфутболасыгӏвчва рхъвмарща пшдза йгӏазшӏнатуан атопасырта, ркоманда агӏатгараква йацгвыргъьун, йгвасру гӏалахараква рыцагӏвыршун. Йгӏауахвырквын ацӏабырг, атопасра ауагӏа рыхъаз йгӏархъвыцтӏ. Ауагӏа, болельщикква йгӏайуата пшдзата йшапшуаш, пшдзата, ну, дшаъаз жвдырума, ауагӏа рыхъаз топ дасуан. Йара йыхъаз ауаса йгьныкъвимцузтӏ, пшдзата, пшдзата дасуан. Ауи злагӏаздырыз, ари атоп ипротивник дангӏайжьауа, обыгрывать зырхӏвауа, ауи щапӏыкӏ апротивник амяч йкӏылайрышвтуан. Ауи бзидздзата йыргвапхун, напӏы йзасуан аболельщикква чвгьадзата. Чвгьадзата ауи йыргвапхун. Вот ауыла отличаться йчпун. Бразильский стильума, абазинский стильума закӏ йылан ауи, закӏ амяч, атоп йщапӏы йадшӏахӏвалан, абаса прям, ну, ауи йыздыруа гӏайгвынгӏвитӏ ауи йсхӏвауа. Йахьчӏвала адуней йгӏауахвырквын афутбол асчӏвагӏвква, Инус йапш дшасуаз апш йахьчӏвала Неймар даситӏ, вот, йстиль ауи акӏвпӏ йшаъаз, абри ужвы дшасуа, ауи йшӏарпшыпӏ. Апхын ацӏыхъва Черкесск апны саби футбол лига йхътӏу ачемпионат акӏвшатӏ. Ари атурнир Къарча-Черкес Республика афутбол федерация арегион футбол атшауацӏыхра залацӏара ду Табыш Юнус йыхьызла йгьи ауи август 17 йхъыцӏуаз асквш 60 йадыхӏвуата йадыргалтӏ. Арат аспорт бзи йызбауа ашӏаква ари азын зыхьызла йгӏахъвмаруаз йбергьыльу афутболист Табыш Юнус дыззынадзаз ахӏагӏараква рзычӏвырхъара апны айрышта агвала пшдзаква рзычӏвырхъари амач ранхари шыгӏвзачва бзиу рылархӏватӏ. Йбергьыльу афутболасыгӏв Табыш Юнус дыззынадзаз йспорт гӏатгараква лотореяла йгьгӏайыдамхӏвтӏ. Йхӏаль абагъьара, йгвалаква айрышта рзычӏвырхъара, ймайрамыз атшыбжьараква абгата тшрызтуаз, футбол зынцӏра йахъвхъадахаз аспортсмен адахӏвраква дырзынадырдзатӏ. Дара уынхара атахъыпӏ, акӏвпӏ сизазгвынгӏвуа. Ара угӏаталырквын, араса тшучпауа гьауашым, угвы анужьра атахъыпӏ, акӏвпӏ йшаъу аспорт. Гьауашым. Йзапшу уысызлагьи апшта афутбол апынгьи гвгьи псгьи алауцӏара. Щта, ауи акӏвпӏ, дальше гьауашым, аса уныкъвузар, учпауазар, да мне ауаса гьауашым. Ари угӏаталырквын уыс бата ацӏыхъван, всё, ацӏыхъван вес узгӏайуаштӏ. Бзи йгьурбуш. Йургылырквын уыс утахъу, вот высшая лига сцуштӏ, сборная сасуаштӏ. Ауи акӏвпӏ футболист йгвы йызлара атахъу. Ну, хӏзразыпӏ ачӏвыйа, ус весь футбол йгӏасырпшуан ара снагӏайуа, ацӏлаква хӏырхъалуан ара Строитель, Автомобилист насуаз, ауат чемпионы края, Лахов ргӏа, там, Дудкин ргӏа, ауат аветеранква насуаз. Ацӏыхъван хӏаргьи хӏрыцасуа, 17 лет схъыцӏуа, саргьи срыцастӏ ауат уже. Са йсгвапхауаз, вот, 81 год, конечно, дына ракӏвын, Динамо Тбилиси, там, Давид Кипиани, там, кумир, йшпархӏвауа, там, агрузинква кубок ангӏарга. И ара цӏыхъцӏуз ауат болеть счпун ацӏыхъван йналцӏхара, конечно, дшадынахатӏ. Хӏа хӏчкӏвара щта, хӏа хӏчкӏвагьи Артур Тлисов, ЦСКА, там, Хасан Мамтов, Анжи, там, йамсуагьи, Рома Павлюченко, весь ара йгӏатыцӏыз ачкӏвынчваква ауатгьи хъацӏара рылапӏ. За границей са любимый футболист Мишель Платини акӏвпӏ. Вот такой для меня кумир, конечно. Ну, Марадона — это великий там футболист, вот Пеле, вот, конечно. Ауат уанырпшуаз йачӏвыйа угвы йгӏанагуаз? Ауи дгӏадризапӏ, ауат са сакъвыздргӏатӏ. Дгӏадризапӏ ауат. Ацӏыхъван тренировка йхагьи рчпауата, и йаъапӏ йгӏадриу ауаса Лионель Месси йапшу хвыцкӏвын дчмазагӏвын, нарахвын йара с 15 лет дырбжьан, лечить дырчпан, дапшу уже. Ауи акӏвпӏ, дсыздырам. Так, а так афранцуз йакӏвпӏ са йсгвапхауа, Мишель Платини. Асквш 2014-хауа календарькӏ йгӏасхъвыцын, йгӏансыршан, йгьи типография йрыстын, Ростов апны йдсрычпатӏ. Ауаъа Хӏумарович, Юнус Умарович далахӏцӏан ауаъа, даласцӏан Табыщ Юнус Умарович, зымгӏва шырбуш, ауи апш топасыгӏв абазаква йшхӏымаз, абазаква йанакӏвызлакӏгьи щта бокс, абакӏра бзи рбитӏта, ауи акӏвымкӏвагьи датша спортгьи хӏчква щарда атгара йшрымаз йшырдыруаш апш, йара йалкӏгӏата ауаса Тӏабыщ Юнус даласцӏатӏ ауаъа. Юнус чвгьата гӏвычӏвгӏвыс бзипӏ, дтӏатӏапӏ, дпшдзапӏ. Йзыстахъыпӏ абар дукӏ мцӏуата йысквш дангӏадрийыз, юбилейная дата зырхӏвауа йыманта, сквшышвдза Аллахӏ днайырдзара, дабгата, дзгӏвадата, йсабиквагьи йыздыритӏ. Швабыжта йсаби пшдзапӏ йгьи тынчпӏ йгьи щаквкӏыпӏ йгьи даргьи топ йасуан йгьи йаситӏ, ауат командагьи ацаситӏ. Ауи апш абипи йасуата джьащахъвапӏта, йанакӏвызлакӏгьи ауаса абанпара йгӏадзынгылуа йырбжьауата ахвыцква йбзира агӏвычӏвгӏвыс йыму йылайцӏауата Аллахӏ йхӏырбаратӏ. Юнусгьи йзыстахъыпӏ сквшышвдза Аллахӏ днайырдзаратӏ, йынцӏрауыразтӏ, абзира, анасып йымазтӏ. Аллахӏ дизыразхатӏ, Юнус йрыпшдзатӏ, хӏара абазаква хӏхъа йыладухитӏ. Ари астадион Нарт йасуата акоманда организовать рчпауата, Аллахӏ йхӏырба. Юнусгьи ауаъа апхъата дырлагылата. Футбол гвылагьи псылагьи бзи йызбаз, ауи апшдзараква зылазхӏвата афутбол бзибагӏвчва апшыгӏвчва йырзыназырдзуз Табыш Юнус гӏвымакъраль апынгьи «Браво, Русико!», йцрихьгӏагва апынгьи «Браво, абаза!» атрибунаквала йгӏагуз абыжьква рахӏагьи гвщтӏыхра гӏайыларцӏауа дгӏадрыхъвмаруан. Бзидздза дызбуз ауагӏа афутбол апшдзара рзыгӏахъитӏуан.